Үндістанның Мьянма шекарасына жақын маңда жер сілкінді. Зілзала қуаты 6,9 балды құраған. Табиғи апат салдарынан 6 адам қаза тауып, 100-ден астам жарақат алды. Бұдан басқа жергілікті полицияның хабарлауынша Имхал қаласында жаңадан салынған 6 қабатты ғимарат пен сауда орталығының бір бөлігі құлап қалған. Куәгердің айтуынша жер 1 минуттай тербеліп тұрыпты. Сонымен қатар мұндай дүмпулер Имхалдан 600 шақырым қашықтықтағы Калькутта қаласында да сезілді. Елдің бәрі сыртта жүр, әсіресе 2-3 қабатты ғимараттарда тұратын адамдар үйлерінен безіп ішке кірер емес, бәрі үрейлі.